Ha ju Akashvani Kohima. Khirim khinu 23, kam 2024. Kheakü yinchi thuruk kingba atükheak thürü zochoki yanalünde isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihni thiyusheak ju Hijila S hode khea mükheahshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Nagaland 14 kipü Nagaland Legislative Assembly yo fourth session ju khirim khinu 26 nimungnü atankihpü thsülah. Centrenü ration card shuhrübo thsungkheaknü Aadhaar nimukshihpü ju khirim khinu 29 chingnü abanshihpü mükheahshihdo. Tüsho Nagalandnü Khelo India University Games 2023 yo ju Indira Gandhi Stadium Kohima chingnü shito tankihpü thsülah. Thiyusheakbo akhinashu thsüde khülang a soshihchoh. 14 kipü Nagaland Legislative Assembly yo fourth session ju khirim khinu 26 chingnü tankihbah arübe khinu khülang ching alupü thsülah. Government la Ganesannü House ching alala kheaknü akhuhbe nimung ching limbebah ju dunglim obituary reference ju ajihbah tüsho ju dunglim Deputy Speaker yo election ju azopü thsülah. Session thsungkheaknü püpü provisional münchi ju public yo adungtobo kheahbah annual administrative report thsakhampü, Assembly Committee report tüsho yakzan thsakhamkhi yo introduction tüsho sorkar yakzanbo ji akhinpü jurü thsungkheak lubah. Kam 2024 to 2025 yo budget presentation, CAG report tüsho pütsü pütsü yo financial tüsho assembly yo non-financial constitutions tüsho kam 2024 to 2025 yo chairperson ju NLA Speaker Sharingain Longkumer hode amükheahshihpü thsülah. Union Ministry of Consumer Affairs, Department of Food and Public Distributions hode Antyodaya Anna Yojana, AAY tüsho Priority Household, PHH, National Food Security Act, NFSA buküpnü küpü Aadhaar nimpü lanü juju nimung jihkhi akheam mütsüde nade athsakhamshihpü ju mükheahshihdo. Public kilim thiyusheak jihkhi ching Director of Food and Civil Supply Nagaland Jubah Wati Changnü athakhi ju ministrynü Aadhaar nimyukkhi ju alim labea tüsho ju mihtsürü ju lang ration card chingshe alabea de thado. Ha thsungkheaknü ration card sherünü ahoride lanü eKYC ju FPS chingnü ePOS ching device yukbah alakhi ju ha khinu 29 chingnü nade abanshihpü ju mükheahshihdo. NFSA buküp ration card mülarü alalanü district offices yungsho sub division ching rhimorübo kilim biangnü kiokhide ha ju küde rhimode aübeanü hoju ju kiokhide mung ju jia thsakhama alubea de mükheahshihdo. Nagaland ching STbo thsungkheaknü Science and Technology yo münchi ju Agape Higher Secondary School Kiphire ching ngüni lude mungdo. Ha ju ju Nagaland Polytechnic Seithekema C Chümoukedima hode münchi ju lujihdo. Thiyutungbo thabah dunglim Imti Lungzük Jamir, Head of Department Civil Engineering, Government Polytechnic Seithekemanü athakhi ju 2023 kam ching 16,080 HSLC yukrübo lungnü 15%nü lang science ju ludo, 77%nü arts tüsho 8%nü commerce ludo de mükheahshihdo. Apinü athakhi ju science le maths khepü jushe mulong phuru sade alümbea de thado. Apinü athakhi ju ha ju münchi hode akherübo kukhiuk ching lakyukshihdo de thado. Yingli College Research Cell tüsho IQAC tsürübah Wednesday nimung special lecture series khihni shito lün yo issues tüsho academic yo alü mükheahshihpü thsungkheak zodo. Dr. Takemori Murakami, linguist, scholar, Tokyo University of Foreign Study, Japan chingnü arübah le ha ju akherü lung münchi ju ludo. Api yo topic ju culture tüsho thiyutha North East tüsho Japanese tikheakbo küde lanü hoju ju thaodo. Ju amütsan ju Japan tüsho North East bo tsühbe yungbe tüsho tsüntsü ahorikhi tüsho rhangdung lalimbo kiphakhi chingnü apinü thanaka huhdo. Api thiyuthachoki apinü Second World War kim ching Kohima War thsükhi ching Japanese Armybo arübah le alakhi thsungkheakshe lümkhitde thado. tüsho münchi akheam thsüde history tüsho modern chingnü question and answer student bolung lubah atsübenü anikhita lushihdo. Thiyusheakbo Akashvani Kohima chingnü kheah soshihchoh. Nüsanü ha yusheakbo ha News on AIR app tüsho AIR News Kohima yo YouTube channel chingnü anipü kuklah. Directorate of Information and Public Relation hode nimung mahne training zokhi ju Public Address System de zobah Üni Conference Hall Kohima chingnü ludo. Training ju Technical Supervisor, Senior Operator, Operator tüsho Assistantbo District thuruk Kohima, Dimapur, Wokha, Mokokchung, Phek tüsho Peren ju first phase thsüde zodo tüsho district phüngü Zunheboto, Tuensang, Longleng, Mon tüsho Kiphire ju second phase de zopü thsülah. 46 Meluri Nyoshio cum Nozu Festival ju Üni Meluri Local Ground chingnü MLA tüsho Advisor for Transport and Technical Education Temjen Membah ju special guest thsüde juyukbah leangkhide mungdo. Abilung Advisor NNRE, NSDMA, Z Neshido Nyuthe-nü Meluri Nyoshio Khungarü official documentary ju khimdanjihdo. Tsüntsü ahorirübo khunung phüngü hode khün tüsho khündung tüsho tsüntsübo ahori ahuhdo. Julung jipü jukthülah de hori horabebo she ahori ahuhdo. Nagalandnü Khelo India yo University Games 2023 Ashtalakshmi ju khihninü Sunday khiungde Indira Gandhi Stadium Kohima chingnü alupü thsülah. Khihni press conference ching Secretary of Youth Resources and Sports, YRS Nagaland, Anthony Ngullenü athakhi ju, Assam ju alala kheaknü games host thsükhi ju alala kheaknü main thsüde zolah de mükheahshihdo. Tüsho North East alala chingnü chamachihbah le shihcham ju alupü thsülah de mükheahshihdo. Tüsho ju ching Nagalandnü wrestling shuachihde ahoribe ju host thsüpü thsülah de mükheahshihdo. Director YRS Ketosito Sikhosenü athakhi ju Khelo India University Games 2023 ju hanü phikipü luchoh de thado tüsho Central Governmentnü ha ju North Eastern State tüjah dangpung chingnü alushihpü ju mülüjihlah de thado. Apinü athakhi ju mung ju Ashtalakshmi de azo zojihlah ju amütsan ju jakihde aübe de hoju thsungkheak zolah de mükheahshihdo. Tüsho North East dangpung alala chingnü alupü thsülah tütüshe Manipur ching anyamnyamkhi hode Manipur chingnü Manipur ching a mülupü thsülah de mükheahshihdo. Apinü athakhi ju 240 athletes arübah tüsho 80 officials, Sports Authority of India, Sports Ministry tüsho Ad Hoc Committee, Wrestling Federations of India küpü ju competition manager labanü jurü alala thsürübah shihcham ju lupü thsülah de mükheahshihdo. Ha ju münchi ju shido yapsunü atankihbah tütüshe arü lim mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode mahsam yingbah minute samrü tsochoki ching ha ju atankihkhi münchi ju akhimshuhjihpü thsülah de mükheahshihdo. Thiyusheak arün thsüde adungto yumukbo khülangki khülang a soshihchoh. Thürükheak phikipü Nagaland Legislative Assembly yo fourth session ju khirim khinu 26 nimung lupü thsülah. Centrenü ration card shuhrübo thsungkheaknü Aadhaar nimukshihpü ju khirim khinu 29 chingnü abanshihpü mükheahshihdo. Nagalandnü Khelo India University Games 2023 ju Indira Gandhi Stadium Kohima chingnü shido tankihpü thsülah.